بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Тахана 67-гӀа долу хьадис дар вай Умдатул Ахкам чура. Анас ибн Сирино дийцина хьадис ду яра, Мухьаммад ибн Сирини ваша ву хӀара. استقبلنا أنسا رضي الله عنه حين قدم من الشام. Цо боху, шаьш Анасна дуьхьал девллера шаьш, иза встретить ван, иза Шамера хьавогӀуш а волуш. حين قدم من الشام, иза Шамера хьавогӀуш волуш яра, Иракехь Ӏаш хилла. ТӀаккха Шамера Ираке воьдучу цо Анас ибн Малик встретить вина. Анас ибн Малика Делан Элчан накъост ву. ТӀаккха оцу Анас ибн Малики, цунна лай хилла аьлла а деана, цо дӀахецна хилла лай хилла аьлла а деана Анас ибн Сирин. ТӀаккха, فلقيناه بعين التمر, Ӏайни Тамр бохучу меттехьа дуьхьал кхийтира тхо цунна, циггахьа хьавогӀуш гира тхуна иза, فرأيته يصلي على حمار, и шен виран тӀехь хьавогӀуш волуша, шен ламаз даш вогӀуш вара иза боху шен виран тӀехь. ووجهه من ذا الجانب، يعني عن يسار القبلة, и цун юьхьа къибле дӀайирзина яцара боху, цун жимма эру агӀор дӀавирзина вара иза, къибле дӀавирзина вацара иза боху. Шен вир дӀадоьдучу агӀор шен ламаз даш дӀавоьдуш хилла-кх иза. فقلت: رأيتك تصلي لغير القبلة. Ша хеттира боху цунна, хьо къиблате ца воьрзуш ламаз даш ма гира шена аьлла, элира ша, хеттира ша боху. فقال: لولا أني رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يفعله ما فعلته, боху цо. И Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, шена даш ца гинехьа, и ламаз ша дина хир ма дацара аьлла, Анас ибн Малика жоп делира боху цунна. Бухари, Муслим чохь деана хьадис ду. ТӀаккха и окху хьадискахьа вайн го Анас ибн Малика, иза Делан Элчан накъост хилла дера, воккха Ӏелам саг хилла дера, цунна нах дуьхьал арабевлла хилла иза, встретить ван, иза Ӏелам саг вуй хууша, цунна лерам бан, иза Делан Элчан накъост вуй хууша, цунна дуьхьал арабевлла хилла и нах. Окху хьадискахь вайн гуш дерг хӀун ду, и ламаз, муьлха ламаз хилла техь цо даш дерг аьлла билгал ца долу вайна, амма вайна ма хаъара Делан Элчанга, вай хьалха дийцина долу хьадискахь элира вай Делан Элчано, алейхиссалам, суннаташ бен, Ибн Ӏумаригара деана хьадис тӀехьа, суннаташ бен даш ца хилла цо, шен эмкал тӀехь хуьлийла иза, и шен говран тӀехь хуьлийла иза. ТӀаккха фарз ламазаш вай ма-аллара вахьад йирсина дан дезаш ду вай сафаргахь далехь а. Амма суннат ламазаш шен говран тӀехь, шен виран тӀехь воьдуш лаьтташехьа дан йиш йолуш ду, дича гӀолехь ду, Делан Элчан суннат ду иза. ТӀаккха вайн Ибн Ӏумаригара деара, Анас ибн Маликигара деа вайна иза хӀинца, иза гӀолехь хилар билгал долуш. ТӀаккха окху хьадискахь юха а билгал долу вайна, и къиблата, говран тӀехь воьдуш волу саг я машина чохь воьдуш волу сага, цунна къиблата, цунна машина дӀайоьдучу агӀор ерг цунна къиблат ю. Я говр цунна дӀайоьдучу агӀор цунна къиблат ю, то есть дӀасахьаса хьийза везаш вац иза, шен машина чохь хуьлийла, автобус чохь хуьлийла иза, ша ма вагӀари, и ша вехаш йолу агӀо цунна къиблат лоруш ю, и суннат ламаза деш валехь. ТӀаккха вай фарз ламаза дан мегаш ду элира вай, кхин цхьанна агӀор цунна аьтту бацахь, машина сацийта, я дӀагӀотта меттиг яцахь чохь, иштта меттехьа, цхьанна агӀор кхин аьтту ца хилча, дан мегаш ду элира вай, фарз ламаза къиблате дӀа ца воьрзуш. جواز صلاة النافلة على الراحلة في السفر. Йоккху хьадискахь билгал долу вайна суннат ламаз дан мегаш хилара, вир далехь, хьо тӀехь воьдуш дерг вир далехь. Цхьаболчарна вира, цхьа боьха акхаро ю моьтту-кх, я цӀена акхаро яц моьтту иза, я нажас ду ю моьтту иза. Амма ша вира, цунна тӀе а хайна, иза цунна тӀе хаа мегаш ду, цунна тӀехь ламаз дан а мегаш ду оцу вирана, иза я а мегаш яцахь, вир дан а мегаш дацахь, цунна тӀехь ламаз дан а мегаш ду, и ша цунна тӀе Ӏоттавалар, иза нажас дац, и ша вир нажас дац, иза тӀе Ӏоттавалар нажас дац, иза, амма дан а мегаш дац, жижиг дан а мегаш дац цунна. Иштта, окху хьадискахь билгалдели вайна, иза виран тӀехьа а, валехь а ламаз дан мегаш хилар, вир хуьлийла иза, я говр хуьлийла иза, я эмкал хуьлийла иза, я машен хуьлийла иза, автобус хуьлийла, кеман тӀехь хуьлийла иза, цунна массо а и транспорт цу тӀехь юста мегаш ю иза, и вай доьлхуш долушехьа, шен транспорт чохь волушехь суннат ламаз дара, суннат ламаз дар Делан Элчангара, алейхиссалату вассалам, деана суннат ду иза, шен машен саца а ца еш, даже балха воьдуш валехь а Ӏуьйранна, шен суннат ламаз даш Дела хьахош дӀаваха йиш ю цунна. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.